Tivinngikkit nitsinni arsaattussat siulliullugit taajoqqaalaarutsigit. Uani skærminnguarput ajoquteqalaartoq. Immaqa Kussammiut arsartussaat siulliullugit avalaqqaartussaat taapallalaarutsigit. Tassa siullermik målmandiat Knud Petersen avalassimasussassallu Niisinngooq L. Geisler sungiusaajuutigalugu arsartoq. Massakkullu aamma takusinnaasatsitut anføreriusussaq Samuel Lange, Sten Villadsen, Aqqalu Zeeb, Aapilinnguaq Sandgreen, Aqqa Samuelsen, Karl Peter Street, Lars Nielsen, Tukusuk Isaksen kiisalu Amos Rosbach. Tassalu aallakaatitseqatissara Jess Svane taama Kussaap arsartussai nalunaarutigivai. Uanga maanna IT-79-ip Nuumminngaanneersup arsartussai nalunaarutigissavakka. Malik Mikaelsen, Qillaq Bannemann, Kassannguaq Zeeb, Anton Overballe, Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen, Kuluk Ezekiassen, Lars Møller, Nuka Peter Ottosen, Isak Lyberth, Patrick Frederiksen. Tassa ilaatigut ajoqusertoqalaartitertoq takusinnaavara Jakob Fleischer ajoquseqqavoq kiisalu aamma Kenneth Hansen ajoquseqqalluni. Aap, ukua immaqa ajoqusersimasut taatsiarnerani iluatsillugu taasinnaavara Kussammi akornusilaarnikuusimasut nalunngisagut kingornaniittut pingasut takusinnaavara massakkut kissasseqataasut aammalu attaannguaq Kussaap avalaqqaartussaani taajukkatsinni soorlu taagiga anføreriat Niisinngooq Geisler massakkut arsartussanik avalaqqaartussanik inississimavoq aammalu KB-mi taasagaat Karl Peter Street takusinnaavara kissassertut akornanniittoq kisianni taanna avalaqqaartussaanngilaq aamma ulluni siullerni arsarluartukasiuvoq. Jo, avalaqqaartussaavoq. Aamma taamatut taava kinguarsimasoq Lars Nielsen. Ullut siulliit arsariarluni kingullerni ilaanngitsoornikoq aamma massakkut ilanngussimavoq. Tassa taassuma immaqa takutinnguatsiarpaa kingornani pinngitsooratik nukittuumik Kussaap inissinnissani arlaatigut oqaluuserisimagaa aammalu uani 4-3-3-mik opdelingeqarnerat, formationeqarnerat immaqa nerisa takutippaat taamatut inissinnissartik. Tassa taamaappoq, tupinnanngilaq finalimut anguniarneq pingaaruteqartorujussuuvoq aammalu tamarmik sianerteqarluarput angussinnaanissamut. Ullumikkut silarput sialualaarpoq immaqalaannguaq anersaalaalaarluni sialualaartumik arsarluni nuannertaqisoq. Tassa aamma IT-79-ip qanoq inisseqqanissaa uani takusinnaavara, takusinnaavarput. Qularnanngitsumik aammalu paasinartumik ippassaanik takoreerikkatik, immaqa inissitsernerminnut aaqqissimavaa tassa sisamanik kinguarsimasoqassapput kiisalu midtbane ataaseq kinguarsimakannersoq aamma inississallugu midtbanit siuarsimakannernerit pingasuullutik kiisalu saassussiartut marlunnik inissinnikuullutik. Tupinnanngilaq taamani inississappata tassa Kussaap aalassaalluinnarluni ippassaani arsaannera tamatta takoreerparput aammalu qularutiginngilara Allan Geislerip tamanna piareersarluarsimassagaa. Aap, tassa taamaalluinnaqqinnaarpoq aamma unammersuarneq taamatut pingaaruteqartigisoq massakkut killiffigereerlugu aammalu arlaleriartik arsarnertik arlaatigut namminneq imminnut takusaqarfigereerlugu. Qularnanngilaq oqaloqatigiinnermi suna kikkut qaqugukkut iliuuseqarfigisariaqarnerat eqqartorsimassagaat. Kisianni aamma uani arsarluarnerit ilaatigut ilaanni aamma imaattarput soorunami akeqqat sunerat naalagarsiorfiginnagu nammineq arsariaaseq ajornanngippat aallaavigilluinnarlugu iluatsittarsimasarlu taanna arsariaaseriniarnera aallaaviusarpoq. Uani takusinnaasatsinni Kussaap 4-3-3-mi atugassaani takusinnaavarput siusilaartumik arsartussaapput kisianni tunuani aamma imminnut qanoq ikioratseqatigeriarsinnaanerani aamma takussutissartalimmik. Taamaammat tassa piareersarluarsimarpasittorujussuarmik soorlu ukua arsariaaseq ingerlanniaraat. Naluara una ukua semifinalimut angunissap tungaanut unamminerisimasut immaqa taatsiarsinnaavagut, tassa siullermik, ullormi siullermi Kussaap SAK unammeqqaarpaa, tassani Kussak 1-0-imik ajugaanikuuvoq. Ulloq aappaani Kussak Malamullu naapikkamik Kussak tassani 2-0-imik ajugaanikuuvoq. Ullorlu pingajuanni Kussak G-44-llu unammineq alikkusersuilluaqisoq, uummaarissoq nuannersorlu ingerlanneqarnerani tassani Kussak 3-1-imik ajugaanikuuvoq. Aap, tassa aamma uanga oqaatigilaassavakka IT-79-ip. IT-79-ip uunga semifinalimut, crosskampimut, finalimut anguniunnermut ingerlaarnera ima pivoq IT-79-ip K-33 unammineranni tassani tallimaqarluni IT ajugaavoq, K-33 ataaseraartoq. Taavalu B-67-ilu unamminerminni tassani 1-2-mik IT-79 ajorsarluni. Ippassaanilu T-41-mut første halvlegimi akiorluarneqaraluarlutik innarnerivaa T-41-mut 3-0-imik ajugaallutik. Taamaattumik målerpannguit taakkua isertitaat, taamaallaat pingasuinnarnik IT-79 isertitsiffigineqarsimavoq. Takutippaa aamma arsartui ajunngilluinnaqqissaartorsuupput aqunneqarluarlutik. Immaqa aamma oqaatigisinnaavarput aallartinnermi målinik kuussaanngitsutut uanga taarusussara Jakob Fleischeri ajoraluartumik ajoquteqartoq uani takusinnaavara peqataassanngitsorlu. Kiisalu dommerissat immaqa massakkut oqaatigisinnaavugut. Tassa dommeriussapput uani semifinalimi siullermi Daniel Jakobsen, taava sinaaniittorissallugit Allan Eriksen kiisalu Alfred Brandt, taavalu sinaani nerrivimmiittorusussaavaat Joshua Poulsen. Tassa uggornalaarpoq aamma isiginnaartut tusarnaartullu eqqarsaatigalugit uani unammersuarnermi målernerpaat, kickmålertut ilaalu ilanngullugit uagut allattugaatiginnginnatsigit, immaqa taanna periuseq oqaluttunut nammineq isumagineqarluni allattuisinermik pisarsimagaluartoq uagut ilaannakkumik kingusinaarta allattuiffiginikuusarput. GPU-p soorlu unammersuarnermi akisussaasuusutut allattuineq isumagisarsinnaassagaluara, tassa oqaluttuarisaanermut aamma unatut ittut unammersuarnerit oqaluttuarisaanermi isumaqarpunga eriagalugit paaralugit pineqassappata isumagisassat arlallit Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiattut immaqa allattulaartarunigit pitsaanerussagaluarpoq. Klubbit qanga kikkunnut unammisut qanoq inerneqarnersut unammersuarnermi tamakku allattugaatit GPU-p qarasaasiakkut mappersagaani takusinnaanngisagut aamma eqqarsaatigalugu. Taamaappoq tassa massakkut arsaattussat piareerluinnaqqalerput. Aammalu inuit takkussuuttut amerliartorusaarput. Sila ajunngitsutut oqaatigisariaqarpoq. Oqarnittitut arsaaffigissallugu sialualaaq nuannersorsuusarpoq. Aamma arsartunut arsaaffik suliaralluarneqarsimammat aallartinnermi uani ajorpallaarnissaa ilimananngilaq, taamaattumik uku arsalerillaqqissuugamik arsaaffik pitsaasoq atorfissaqartilluarpaat. Oqaatigissavarput IT-79 qaqortuummata kiisalu pisarnertut Kussak 1945 uniformitik qernertut kajortut avannaamiusoorlugu atussallugit. Tassa una unammersuarneq tamaviaarfiusussaavoq ajugaasullu arfininngorpat aqagu finalertussaapput, ajorsartui aamma aqagu trinngorniortussaapput, taamaammat ajugaaniunnivikkut taasariaqartoq massakkut ingerlanneqartussaavoq. Uanilu immaqa kingumut qivialaarutta arsaassimanerat IT-79-ikkut Kussakkullu tamaasa eqqarsaatigissagaanni soorluuna arsaanneq nuannersumik pissanganartumik ingerlariarsinnaasoq, Kari. Taamaalluinnaqqissaarpoq, soorlu oqareersunga IT-79-ip arsaattartui arsalerillaqqissuinnartorsuupput. Illuatungaanilu aamma Kussak taamaalluni. Aamma Kussammiut ilungersullaqqissusia takoreerparput. Taamaattumik qularnanngitsumik akeqqatik. Tassalu unammersuarneq semifinali siulleq aallartippoq, avataata tungaanut Aqqa Samuelsenimut, kingumukanneq Ittukusuk Isaksenimut. Tassa ilumoorluinnarpoq Kussaap akersuukkumatussutsit, taanna nalunanngitsumik, qularnanngitsumik sakkuginiartussaavaa illuatungaatigullu. Immaqa teknikkertik taanna sakkuginiarnerusussaallugu. Kingumukanneq Lars Nielsen. Kussammik tigummiarneqarpoq. Lars Nielsen kingorna tungaaniit Niisinnguaq L. Geisler tuneriaraluarlugu sakkukinaarlugu. Ittukusuk Isaksenimilli unitsinneqarput. Tassa arsaanneq uummaarippasinniapasilereertumik aallartippoq, kisianni avataata tungaanut IT-79-imi Kassannguaq Zeebimik anisinneqarpoq. Indkast, Aqqa Samuelsenip. Aqqa Samuelsen. Siumukanneq Amos Rosbach. Amos Rosbach tassa ajugaaniallaqqittunini takutillattaarniarunarpaajaasi tassa uani inummiit inummut. Yes, imaanngilaq eqqumoortoqanngilaq, imaluunniit assortoqanngilaq. Tassa suvialaalaannguaq immaqa malunnalaalaarsinnaavoq kisianni soorluuna arsaannermut sunniuteqarsinnaanngitsoq. Taanna suvialaarninnguaq tamarmik nalunngereerunarpaat. Niisinnguaq Geisler, Amos Rosbach. Kisianni Samuel Lange kingumoorlugu. Ittukusuk Isaksen, siumulaannguaq Sten Petersen. Kingumooqqillugu Ittukusuk Isaksen, saamiata tungaanut, Niisinnguaq Geisler. Siumulaannguaq Amos Rosbach. Niisinnguaq Geisler, nangiinnarlugu siumulaaq Aqqalu Zeeb, angumerinngitsuulaarpaa, ajunngilluinnartumik uani Kussak saassussigaluarpoq. Massakkut saamiata tungaatigut B-67 saassussinialerpoq. IT-79. IT-79. IT-79 saassussinialerpoq. Malik Amundsenip siumut qeqqanut Hans Karlimut, Hans Karlip kingumut Nuka Petermut, Nuka Peterip avammut Qillaq Banemannimut, Qillap kulummut, kisiannili assorneqarluni massakkut IT-79 indkastissaaq talerpiata tungaaninngaanniit, indkastilerporlu Qillaq Banemann. Niisinnguaq Geislerimit siulliuffigineqarluni siumut. Aqqalu Zeebip siulliuffigigaluarpaa. Massakkut. Niisinnguaq Geisler, niaqqummillugu Carl Peter Streetimut. Saamiata tungaatigut Carl Peter Street ingerlavoq. Kingulaannguaq Niisinnguaq Geislerimut, siumulaannguaq Aqqalu Zeebimut, ingerlatiinnarlugu Samuel Langemut, avammut Aqqa Samuelsenimut, talerpiata tungaatigut. Uterteqqillugu Samuel Lange. Samuel Lange ingerlatsivoq. Saamiata tungaanut Niisinnguaq Geisler. Uterteqqillugu Samuel Lange. Talerpiata tungaanut Aqqa Samuelsenimut. Aqqa Samuelsenip IT-mi akornuserneqarluni. Abilinnguaq Sandgreen siumulaannguaq Aqqalu Zeebimut. Ingerlaannaq uterteriaraluarlugu iluatsinnagu. Massakkut Patrickip arsaq tiguaa kingorna tungaaninngaanniit siumut kisianni tunisaqanngilaq. Sten Petersen siumulaannguaq Aqqalu Zeebip aamma ingerlatiinnaq talerpiata tungaanut Sten Petersen. Sten Petersen nangiinnarlugu qeqqanooriaraluarpaa. Uani arsarnermi aallartittumi maluginiarpara IT mianersortorujussuusoq siumut aallariarsinnaanerminut Kussaap kingornani ingerlatilaaleraangagu imatut arparusaaginnarluni assersuerusaarneq tassani ingerlakkaat malunnarpoq, tassa mianersorput presserineq atorniarsarinngilaat siusittumi kisiannili ajornanngippat kingusilaartumik unitsinneqarsinnaanerat soorluuna taanna annerusumik suliariniarsarigaat taamaasilluni sukkusigumik immaqa saassusseriarsinnaaneq siunertarisimanguatsiarpaat. Tassami tupinnanngilaq. Sten Villadsen. Takusat kingulliit eqqarsaatigilluartariaqaramikkit. Avataata tungaanut Niisinnguaq Geisler ittukusummik. Niisinnguaq Geisler siumooriaraluarpaa. Kisianni IT-79-ermioq Minik toqquinnarlugu. Niisinnguaq Geisler, Kussammiit. Indkast. Takkajaamik. Kisianni Patrick Frederiksenimik unitsinneqarpoq, Samuel Lange. Ingerlaannaq måleriaraluarpoq. Kisianni målit uningaatsialaarlugit. Oqaaseq takkajaamik taanna atortoortariga aamma maluginiarneqarsimasoq aamma paasivara, tassa sakkortujaamik immaqa atorsinnaavara, kisianni tassa toqqaannartumik oqalunneq ilaatigut pikkuttariarluni oqaatsit ulluinnarsiutit tanngussiuneqartarnerat taanna tupinnartuliagunanngikkaluarpoq, ilaa Kari. Taamaalluinnarpugut tassa ippassigami Misigissutsinni aamma ima taamanna oqarnianngikkaluarlunga IT-79 allamik taajortaqattaarpara. Ajuusaarnartumik. Massakkut neriuppunga taamaaliorpallaassananga. Siumut. Siumut. IT-79. Tunniussaa. Kisianni Isaap, Knud Petersen. Ala. Angumerigalluinnaqqissaarpaa. Siulliuffigalugu tiguaa. Tassa aatsaannguaq eqqaatsiagarput IT-p soorlu taanna sakkunnginiaratarsinnaagaa, tunuarsimaalaariarsinnartik sukkasuumik saassusseriataarsinnaaneq. Carl Peter Street, naamik, Aqqalu Zeeb. Kingumulaannguaq Niisinnguaq Geislerimut, siumut ingerlatiinnariaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Tassami imaakkami Kussaap kinguarsimasua aamma målmandia pitsaalluinnartuugami. Qaangerniassagunikkit saassussipallattarneq ingerlattariaqarpaat siusinnerusullu marluk atussallugit. Indkast IT-79-imut. Aamma. Indkastissaaq Qillaq Bernemann. Uluppassuaqanngillat. Aamma tupinnanngilaq. Imminnut maluginiaqqalerpoq Kaassannguup talerpiata tungaatigut massakkut ilumooriarpaa. Naamik, iluatsinnaguli. Samuel Lange. Samuel Langep siumungaatsiaq. Patrickimit peerneqarpoq. Jan Patrick aamma saneqqunniassallugu piuminaatsorujussuugami. Angisuujugami kiisalu aamma eqqissisimalluinnartuulluni. Isak Lyberth, Isak Lyberth arsaq tigummiarpaa. Kingumut Minimmut, Minimi Kaassannguamut, Minik aammalu. Niisinnguaq Geisler unitsinnerup Carl Peter Street. Carl Peter Street aamma taanna piutini akulammissisarneq iluatsittarami ilaanni. Oqatungaani Carl, ja, Hans Carl, Hans Carlip aammukanninnguaq. Tassalu isertitseriaraluarpoq. Inni IT-79-ip ilaat. Knud Petersen. Nummer 34, Lars Møller. Siumut, kisianni qangattarnagu. Anton Overballe. Kingumut Anton Overballemut. Saamiata tungaaniit. Tunumut. Iliminut. Ilummut, ilummut. Minimmut, Minip ungasianinngaanniit iserteriaraluarpaa kisianni målmandi eqqisseqqinnaarluni tiguaa. Målmandip aqinnerlulaaraluarlugu Amos Rosbachimut, Aqqa Samuelsen talerpiata tungaanut. Tassa Kussak suli tunuarsimaalaarpasittumik arsaq mianersorluni. Samuel Lange siumungaatsiaq Carl Peter Street tuneriaraluarpaa. Nuka Peter Steen Villadsen. Tunniussaqarani. Aapilinnguaq Steen Villadsen, Aapilinnguaq Sandgreen ingerlatiinnaq Aqqalu Zeebimut. Talerpiata tungaatigut, Aapilinnguaq Zeebimut, Sandgreenimut ingerlateriaraluakkani iluatsinnagu kisianni Kussak. Antuaqqap anisitaa, massakkut Kussak indkastissaq, ilumut nalorujutissaq. Aqqa Samuelsen talerpiata tungaaniit. Ilummut. Samuel Lange. Aqqalu Zeeb nangiinnarlugu. Målit qiviarpiarnagit isertitseriaraluarput kisianni napasuat uniulaangaatsialaarlugu. Tassa målmandia uniinnangajakkasuarpoq. Tassa målmandiata normua 22-ugami. Uanilu allaqqalluni nummer 24. Taanna soqunarsinnaavoq ippassaani arsaramik normunik allanngortissimagunaramiuk. Qeqqata tungaani Kuluup massakkut tigusinnarlugu kingumut Patrickimut, Patrick siumut Kaassannguamut, Kaassannguup saamiata tungaanut, uterteqqillugu Minimmut, Miniup anisiinnarpaa. Indkast Kussammut, talerpiata tungaaniit, Aqqa Samuelsen ippassaq isiginnaartoqaaluunnikuulluni massakkut minialaarluni qulisimalluni. Kisianni sila nuannersorujussuugaluarluni ippassarni soorlu isiginnaartukinnerulaartoq. Sulinerup nalaaniikkami immaqa taanna tupinnarpallaanngilaq. Tassa ippassaani arsaramik taamaappoq, massakkut Kussaq saassussiniarpoq. Avammukanneq Niisinnguaq Geislerimut. Qeqqanut Steen Villadsen. Talerpiata tungaanut Aqqa Samuelsenimut. Talerpiata tungaatigut. Talerpiata tungaatigut suli Aapilinnguaq Sandgrenip qeqqanut Samuel Langemut. Kisianni Samuel Langep iluatsinnagu Steen Villadsen Kussaap tigoqqippaa. Frispark Kussammut. Akiunerat soorluuna sakkortoriartulaalaanngualaartoq. Tassa taamaappasippoq Kussak soorlu siuarniarnerulaalerpasittoq aallartereernermi minutsit 10 missaat ingerlareersullu. Ittukusuk Isaksen, siumungaatsiaq qulaatigut. Aqqalusiip. Aqqalusiippip kisianni IT-79-ermiut utoqqiinnarlugu. Aamma Steen Villadsen kinguninngatsialaannguanik nangiinnarlugu måleriaraluarpoq. Målmandiata avammut. Aamma aamma tunisaqanngilaq. Antuaaq, Anton Rebale. Isaamut. Kingumut, Minimmut. Antuumut, Minimmut. Steen Villadsen. Indkast IT-mut. IT-79. Lars Møller, naamik, Antuaqqap. Ilummut Isaamut. Ilummut Kulummut. Amos Rosbach. Kisianni IT siullioqqippoq. Massakkut IT-79-ip Minik Amundsen. Siumukkanik tunisaqanngilaq. Ittukusuk Isaksen aamma siulliuffigigaluarlugu. Kuluup. Hans Karlimut, Hans Karlip. Tunniunnerliulaarlugu. Aapilinnguaq Sandgren, efter tungaatigut kisianni anisittoorlugu. Antuaqqap kingumut Patrickimut. Antuaqqamut. Amos Rosbach. Samuel Lange Amos Rosbachimut tunniuteriakkit sakkortunaalaartoorlugu. Talerpiata tungaanut Kaassannguaq. Kisianni Kaassannguup angumerinngilaa. Niisinnguaq Geislerimik siulliuffigineqarami. Massakkut ilummut miloriutissaaq arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Sisarfimmi talerpiata tungaatigut. Qillaq Bannemann. Ilummut, Isaamut. Samuel Lange. Niisinnguaq Geisler siumut, Aqqalusiippimut. Nangiinnarlugu Amos Rosbachimut. Saarneqarpulli. Lars Møller kingumut. Hans Karlip iluatsippallaarnagu isinnikkaluarpaa, naa Hans Karliunngilaq. Knud Petersen. Minik Amundseniuna. Siumungaatsiaq. Kaassannguup Isaamut. Tunumut Qillaq Bannemannimut. Qeqqanut, Qutsiartukkut. Ai, Ittukusuk Isaksen. Taavik. Niaqummeriarlugu. Kuluk iluatsitsigaluunnaqqissaarpoq. Lars Møller. Akiuuppoq. Lars Nielsen siumut, Amos Rosbach, Aapilinnguaq Sandgren. Avataata tungaatigut. Sukasiugami. Sukkaq. Uiaraluarpoq, tassa suli ingerlappai, suli ingerlavoq, Aapilinnguaq Sandgren. Ilummut. Alaavik. Alaavik, tassa. Ulorianartumik, Kussak saassussigaluarpoq. Kaassannguaq, Kaassannguaq. Avataata tungaaniit. Kaassannguup ilummut tunnioriarpaa kusanarluinnaqqissaartumik Isak Lyberth kisiannili. Uani sillimarianngitsoorgaluarpoq, taamaammat sioqqutsikkaluarpoq IT-79-imik. Kussak kingornit ukangaaniit Samuel Lange siumut Aapilinnguaq tunnioriarneqarpoq. Patrickip siumut tunniuppaa. Kuluk Kulummut, Kulu Tunummut. Avataata tungaanut Hans Karlimut, Hans Karlip arsaq ingerlappaa. Siumut tunniussigaluarluni. Lars Nielsen. Nuka Peter. Lars Nielsen. Saamiata tungaanut, Carl Peter Street. Samuel Lange. Indkast Kussammut. Tassa eqqissisimanngilaarneq arlaatigut sunniuteqqalaarpoq, aamma tupinnanngilaq, semifinaliuvoq, uani unammersuarnermi ukioq manna siulleq. Taamaammat mianersorneq annertulaaq pigineqarpasippoq. Indkast, kisianni. Tassannguaq. Carl Peter Street. Samuel Lange. Kingumukanneq Niisinnguaq Geisler. Carl Peter Street. Anisittoorpaalli. Tassannguup indkasternialeraluarlugu naamik. Qillamut. Qillerpaanimaan indkastertorisarpaat. Massakkut minut 16 sinilannguarlugu ingerlareersut suli semifinalimi siullermi Kussaap IT-79-illu unamminerani målertoqanngilaq. Tassa attaannguaq taatsiarpara soorlu mianersortoqangaatsiarpasittoq, taannalu immaqa tupinnartuliaanngitsoq. Taanna malunnarpasilaarpoq. Kuluup kingumut tunniussaralugu iluatsinngilaq. Aqqalusiip. Apilinnguamut kisianni pressertikkami tunniunnerluallalaarlugu. Saamiata tungaanut Carl Peter Street. Qeqqanut Sten Villadsen, kingumulaannguaq Lars Nielsen. Talerpiata tungaanut Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk Isaksen, kingumooqqillugu Lars Nielsenimut. Lars Nielsen. Siumut Apilinnguaq Sandgreni tuneriaraluarpaa. Kisianni indkast IT-79-imut. IT-79 Anduaq, kingumut Patrickimut. Nuka Petermut. Nuka Petermut avammut qillamut. Qillap siumunnguaq. Kulummut, Kuluup ilummut tunniussaraluaa, amorineqanngilaq. Amorineqarpoq. Massakkut Kassannguup. Kassannguup tunummut talerpiatigut qillamut, Qillap siumut Kulummut tunniussaraluaa iluatsinngilaq, indkast Kussammut. Saamiata tungaaniit. Tassa neriunarpoq anorlilissanngitsoq. Soorlu annikitsunnguamik suiallattaalaalaannguartoq. Tassami Qasigiannguarmiut anoraa nalussanngilatit, qularnanngilaq neriunniarta anorlilerpallaassanngitsoq. Taqqavanngaalaarunarami. Aqqa Samuelsen, talerpiata tungaatigut. Siumulaannguaq Aqqalu Zeebip ingerlatiinnarlugu Apilinnguaq Sandgrenimut. Patrick Frederiksen aamma nukittuukasiugami piuminaattoq. Piuminaanni aamma takutippaa. Tassa Kussak ulorianartumik avataata tungaatigut saassussigaluarpoq, kisianni tassa IT-79 piareersimalluarami sillimaffigigamimmi, indkast Kussammut. Tassa uani unamminermi aamma maluginiagassat, unammersuarnermi ilagivaat inuusuttunnguaq taanna Patricki. Patricki sorujussuaq kingorna tungaani oqartarneratigut matuuvoq. Piiaasarlunilu. Tassa angilaarami sukkalluni timiminnillu aamma atuillaqqittuulluni malunnartumik iluaqutigilluarpaat IT-79-ip kingorna tungaani. Patrick maanna IT-79-iminngaanneersup siumut qutsiartukkut siumungaatsiaq. Kaassannguamut, Kaassannguup avammut Lars Møllerimut, tunummut, sanimut, qillamut, uterteqqillugu. Minimmut, Miniup avammut, Hans Karlimut, Hans Karl isertitseriarpoq. Kisianni målmandi una imaaliallaannaq qaangiassaannginnattoq ippassaanik aamma takoreerparput. Tassa Kunuup, Knud Petersen Kussammeersoq aamma misilittagartunini arlaleriarlugu uani unammersuarnermi takutereerpaa. Taanna Kussaap kinguarsimasuinut assorujussuaq toqqissimatitsisarpoq aamma malunnartumik. Kussak Aqqalu Zeeb kisianni. Aamma. Iluatsinngitsoorpaa. Nuka Peter, Nuka Peter Tsenimut, Lars Møllerimut, kisianni arsaartippoq. Amos Rosbach. Ingerlavoq. Frispark Kussammut titarnerup avatingaatsialaavanik. Avasilaarpoq. Frispark. Måleriaannassagaanni immaqa avasilaarpasippoq. Inattuallakkamiuk. Suunngitsumik. Frispark soorluuna Pilinnguaq Sandgrenip ilummooriarniaraa. Tassa IT-79-ormiut tamarluinnaqqinnaat maani kinguaqqapput. Tassa tamavimmik siorna tungaaniittoqanngilarluunniit tamavimmik siuarsimapput. Tassa malunnarpoq IT-79 aamma målerfigeqarnginnissaq tassorussi Pilinnguaq Sandgren kisianni assiisimasut eqquinnarlugit. Kingumulaannguaq Niisinnguaq Geisler. Lars Nielsen. Lars Nielsen, tassa taanna mianersuutassaa kisimiilluinnarluni. Alaavik, alaavik. Tassa uani kukkunaveersaarneq assorujussuaq tamanik perusunneqartoq Larsip kukkungajalluinnarpaa. Kisianni talerpiata tungaatigut Kussak saassussiartuaraluartoq Pilinnguaq Sandgren. Unitsikkusunneqartorujussuusimassaaq pinngitsoorani aamma unammisussanngoramikku nalunanngitsumik oqaloqatigiinnerminni Pilinnguaq Sandgrenip Kussammeersup ulorianarsinnaanera eqqartorsimassuaat pinngitsoornagu ulorianarsivinnginnerani unitsinnissaa isumaqatigiissutigisimassagaat qularnanngilaq. Kisianni ulorianarpoq soorunami pisariaqanngilaq, annerserteriaasalluni aammalu ajugaarsilimmi tunoqarnissaq anguniassallugu. Tassa taamaalluinnarpoq Ittukusuk Isaksen talerpiata tungaaniit. Ilummoorissoq. Ittukusuk Isaksen angatilaarlugu. Kisianni iluatsippallaarneqanngilaq. Steen Villadsen. Kassannguaq. Kisianni kisimiikannera naamik saamiata tungaaniittoqarpoq. Tuallanneqaraluarpoq kisianni piareersoqanngimmat dommeri. Knud Petersen ilummuup avammut arpalluni arsaq aasinnarlugu tiguaa. Tassa uummaarissiallattaraluarpoq arlaat saassussileraangata. Sissoortorujussuupput tupinnanngilaq. Massakkut aamma kalaallit arsariartaasianni målerpassuit nikingassuteqarpallattumik tassami nikingassuteqarneq ajorput. Naammattumik målinnguaq ataaseq naammariataarsinnaasarpoq. Tassa taamaalluinnaqqinnaarpoq. Tassa målerparujorujussuit ukua unamminerit marluk immaqa eqqaassanngikkaanni uani unammersuarnermi pinngillat målinik ataatsimik marlunnik nikingasarneq taamaallaat immaqa annerusumik piuvoq. Tassa qeqqani ajugaaniuteqattaarneq assorujussuaq massakkumut takuneqarsinnaavoq. Hans Karlip sulingerlakkaluarpaa. Ittukusuk Isaksenip siulliulluni Carl Peter Stridtimut. Qeqqata tungaanut Amos Rosbach. Amos Rosbach. Tunisassarsioriarluni tassa Carl Peter Stridtip tunigaluarpaa. Tuallanneqarunaarluarpoq kisianni sissaartoqanngilaq, ingerlavoq, ingerlavoq. Arriilli sinnerani qanoq ilinersoq iluamik takulluanngitsoratsigu immaqa arriillisiallaqqinneqarsinnaasuuguni. Naluara arsap aqereernerani siaarnermini attoqillatsinnersoq, aajuna arriilli sinnerani. Attoqillakkamiuk arsaq aqereeraa isigiannaviatigut arriilli sinnerani takusinnaavarput. Kisianni unissutissaanut taamaattumiguna IT-79-ermiut nalornillutik uniinnaraluartut, uniinnartut, immaqa taama oqaatigalugu. Aap, tassa IT-79 arsaq tigummivaa, dommeri miloriuppagu. Aamma taanna timersortartoqqalaartumik takutinneruvoq, IT-79-imut Kussammiit tunniunneqarpoq. Tassa målmandimut qularnanngitsumik uteqassannguatsiarpoq Malik Mikaelsen. Kukkuuma utoqqatsissutigissuara. Uani aallaqqannginnami. Ittukusup Isaksenip niaqimmillugu siulliuffigigaluarpaa. Sanimut Qillamut, Qillat kingumut Nuka Petermut, Nuka Peter målmandiminut. Avammut Antuaqqamut. Kuluup ingerlanniarpaa. Aamik tunisaqanngilaq. Tunisaqanngilaq. IT-79 assorujussuaq mianersorpoq. Tassa midtbane ammarnaveersaarpaat, midtbanemi Kussaat tigugaangamiuk sukkasoorujussuarmik aallariartarami. Tassa taamaalluinnarpoq. Ippassaanikkunni arsarnerat eqqarsaatigigaanni IT allaanerusumik immaqa massakkut arsaannerat takusinnaagunarparput. Aatsaat massakkut arsarneq minut 26 pisoqaassuseqarpoq, nalunarluinnaqaaq qanoq ingerlariartoqassanersoq, tassa massakkumut suli målertortaqanngillat. Siumungaatsiaq Aqqalu Zeeb siulliuvoq. Aqqalu Zeeb, Aqqalu Zeeb suli tigummiua talerpimmut Aapilinnguamut. Aapilinnguaq talerpiatigut. Ilummullu måleriaraluarpoq, kisianni målit qulaallugit målspark. Tassa ulorianarsinnaanertik Aqqalu Zeebip Aapilinnguaq Sandgrenillu uani takutitsiarpaat aamma qularnanngitsumik massakkut unammisaasunut arlaatigut eqqarsariartitsiallassuugut, tassa qularinnginnakku eqqartuinerminni taakkorpiaq aamma annertuumik eqqartorneqassasup unammisimassasut. Tassa unammisassaannik. Uani Patrickiminngaanniit akornuserneqalaallarnngikkuni immaqa isertissinnaassagaluarpaa, imaannaanngivikkami taanna nummer 9 Kussaap. Lars Nielsen, Aqqa Samuelsen. Siumut, qeqqata tungaanut. Kisianni suli Kussaap, Carl Peter Street. Aqqalu Zeeb. Talerpiata tungaanut. Sten Villadsenip ingerlatiinnarlugu Carl Peter Streetimut. Carl Peter Streetip qeqqanooriakkani iluatsippallaarnagu indkast Kussammut. Saamiata tungaaniit Nisenguaq Geisler. Indkastissooq. Saassussinerit amerliartorput Kussamminngaanniit. IT-79 qassikatannguanik uloriananngitsunik saassussaraluarpoq. Arsarneq suli sukkatsivinngitsutut oqaatigisariaqarparput. Indkast Kussammut. Nisenguaq Geisler ilummut. Amos Rosbach siulliuffigigaluarpaa. Kisianni målmand toraanginnarlugu. Tunisaqanngilaq. Carl Peter Street. Kingumut. Lars Nielsen. Lars Nielsen tunisassarsiorniaraluarpoq. Indkast Kussammut, Larsi tunisassaaruttoortarami immaqa parsiarneqalaarneq annerusinnaagaluartoq. Naatsunnguanik takisuujunngitsunik ingerlatsiniarneq siunertarineqarpasikkaluarpoq. Nisenguaq Geisler. Indkast. Indkast. Kussammiit Amos Rosbachimit anisinneqarpoq. IT-79-imut Qillaq. Ilummut. IT-79 arsaq tigummivaa. Tassa Lars Nielsen siumooriaraluarlugu. Lars Møller pungasininngaanniit tuniserianngikkuni iserteriaraluaqaa kisiannili Alaavik. Målspark. Anguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Inoqarnittut tassa Kunuup eqqumaffigilluarpaa tamakku tamaasa. Aamma puljemi ajugaasuuneranni qularnanngitsumik patsisaanerpaani ilaavoq målinik paarilluaramigit aammalu kinguarsimasuminik suleqateqarluartuulluni. Tassa taamaalluinnarpoq. Nipi ersarissoq atoraa malunnarpoq tusaasinnaasatsinnik maanngaanniit. Siumut. Kisianni ilaminnik tunisaqarani. Antuup siumut. Kassannguaq, Kassannguup kingumut. Hans Karlimut. Tukusuk Isaksen. Hans Karli suli arsaq tigummiarpaa saamiata tungaatigut. Aqqa Samuelsenip avammut Ittukusuup ilummooriarneqartoq. Orluutigaluni akimmisippaa. Antuaaq, Anton Overballe. Ilummut, nalutsivoq. Kussammiunillu peerneqarluni. Nuka Peter. IT-79-imiit avammut Qillaq kisianni Qillamut kisianni anisiinnarlugu. Indkast Kussammut. Siumungaatsiaq Niisinnguaq Geisler, Amos Rosbachillu niaqummiallallugu, ilaannarlugu. Aqqalu Sippimaasiit. Ajugaaniavissornermigut iluatsikkaluarpaa kisianni Carl Peter Streetip. Massakkut saassussineq immaqa ulorianarluarsinnaasoq pilerpoq. Talerpiata tungaatigut kisianni akiorluarneqarluni. Taamaattorli. Hjørne. Hjørne. IT-79-imut. Tassa Hans Kaali akiorluarneqarluni maannakkut isertitsinissamut periarfissinneqaraluarpoq, kisianni kinguarsimasoq Kussamminngaanneersoq akiulluarami taamaalilluni hjørnertitsisussanngorpoq IT-79-imut talerpiata tungaatigut Hans Karl Berthelsen. Samuel Langep siulliulluni. Miniup angumeraa saamiata tungaatigut ingerlappaa kisiannili assarneqarluni. Kast IT-79-imut, Patrick Frederiksen, ilumungaatsiaq. Kunuup avalalluni sioqqutsitallappasikkaluarpoq. Kussaallu Amos Rosbach. Amos Rosbach. Ingerlatsigaluarluni kisianni. Suli Samuel Lange, siumungaatsiaq, Aqqalu Zeebi arpatasseriarpasikkaluarpaa. Kisianni IT-79 målmandianik ajornartorsiutiginagu tiguneqarluni siulliulluni. Patrick Frederiksen, IT-79, Minik, Miniup avammut. Isak Lyberthimut, Isak Lyberthip tunumut Antuaqqamut, Antuaqqap ilummut. Niisinnguaq Geislerip niaqummillugu målmandiminut. Knud Petersen. Siumungaatsiaq. Ini IT-79 massakkut arsaq tiguaa. Tunummukanneq Qillamut. Qillap siumukanneq. Hans Kaalimut, Hans Kaalip talerpiata tungaanut, Lars Møllerimut. Talerpiata tungaatigut IT-79 saassussinialerpoq ilummut kisiannili målit qulaatiinnarlugit målspark Kussammut. Soorlu suiallakkiartualaariartulaalaartoq. Tassa neriuppugut taamaassanngitsoq. Tassa arsartunut neriuppugut anoraalaannguaq ajoqutaassanngitsoq Aqqa Samuelsen siumungaatsiaq Amos Rosbach tuneriaraluarpaa. Jan Patrick Frederiksen aasiit siulliuffigivaa. Suli suat tungaatigut akersuuttoqarpoq Amos Rosbach. Qeqqanooriaraluarpaa Aqqalu Zeebi. Aqqalu Zeeb, naamik. Aqqalu Zeebi aqitseriarnermini ajuttuugallappasippoq, dommerip unitsilaarpaa. Maa ajorsimannginnami, qujanartumik ajornerusumik kinguneqarsimarpasinngimmat nikuippoq. Tassa Amos Rosbachikkut Aqqalu Zeebikkut ajugaaniallaqqittuugamik tassa ajugaaffigisarnerani arlaatigut iluatsiinnartarsinnaavaat. Tunniutiinnarusunneq ajoramik. Frispark. IT-79-ip Patrickertaa assut akiulluaqattaartoq. Siumut qutsiartukkut. Tunisaqanngilaq. Nisingup siulliuffigalugu Samu Langemut. Kisianni aamma Samu tunisaqarani. Qillaq. Siumut. Aamma naamik. Aqqalu Zeebip ingerlatiinnarlugu talerpiata tungaaniatigut siumut Aapilinnguamut tunniuteriaraluarpaa. Samuel Lange. Aqqalu Zeeb. Tassa Antuaq ajunngitsunnguugaluarluni aamma siulliusinnaavoq niaqqumigut. Siumut akeqqanik tassami toqqiinnarlugu. Massakkullu tassa! Kukkuluttulaarneq. Kussammut. Kussap. Akisoriataarsinnaavoq. Målmandiata nammineqqinnaq. Aqeriakkani. Akeqqaminut toqqississutigiinnarlugu. Taamaalilluni saneqqutsilluni IT-79 ataaseraarpoq. Tassalu isertitsinnguatsiarpoq nummer Uani 7. Arlallit sinnerani nummer 7-unnguatsiarpasippoq. Tassalu IT-79. Hans Karl Berthelsen. Niisinnguaq Geisler, ajoqusini aajuna. IT-79. Qularnanngilaq tassalu. Naamik, taamaagunanngilaq tassa. Paarlaanialersimarpasipput, Kussak. Una anføreri. Ilisarnaataa, Niisinnguaq Geislerip. Aqqalu Zeebimik tunniuppaa, tassalu. Taanna ajoqutigillattaakkani. Oqaatiginikuusani takusinnaavara immaqa nangikkaa tassa massakkut paarlaattoqarnialerpoq. Isertinneqalerpoq Jens Jakob Hansen. Kussammioq. Taanna aamma isilittaartooq ukiorpassuarni. Aap, qutsissumi arsaqataajuartartoq. Taarsiivoq tassalu massakkut 1-0. IT-79 Nuumminngaanneersoq 1-0-nik siuarpoq. Kukkuluttortoqalaarneratigut imaluunniit siuarsimasuusup ilungersorluarneratigut kisianni Kussak tunniutiinnarnavianngilaq, angerlarsimaffimminni arsaarpoq. Taamaattumik 1-0 uani IT-79-ip illersorluarsinnaassanngikkunik Kussak anguteriaannaavoq. Karl Peter Street, siumut, Amos Rosbach. Cornertorujussuarmik. Tassa målertuat. Kutsiarnermini. Siumut aamma kusanaqqinnartumik tunniussigaluarpoq. Karl Peter Street. Kukkuluttulaalaarluni. Isak Lyberth. Siumut. Talerpiata tungaanut Lars Møllerimut. Naamik. Tassa Kussaap massakkut tunioraanniarnertik ajornartorsiutigilaarpaat. Ugguarneq. Qularnanngitsumik aamma tassani pisoqataavoq. Qaangerniartariaqarpaa taanna. Siumungaatsiaq niaqummillu Jens Jakob Hansenip. Aqqalu Zeeb. Talerpiata tungaatigut. Qaanginiarsarivoq Aqqalu Zeeb. Tassa Patrick Andreasen. Piuminaatsukasiugami kisianni suli tigummivaat. Aq Samuelsen, qeqqata tungaanut Samuel Langemut. Jens Jakob Hansen. Talerpiata tungaanut Aqqalu Zeeb. Målspark. Tassa immikkoortumi siullermi minutsit 38 sinningaatsialaarlugit massakkut ingerlareerpoq, tassalu IT-79 Nuummiit massakkut taaseraarluni siuaqqavoq. Massakkut arsaaffiup saamiata tungaatigut akersuupput. Samuelsen, Ittukusuk Isaksen siumut Aqqalu Zeeb tuneriaraluarpaa. Samuel Lange. Hitler Benjamin. Alaavik. Oqaluttarfiup oqaluffigisatta iluanut arsaq tammiallatsillugu. Kavajannguara pujoralaqanngeruttortaa pujoralatserpoq. IT-79. Amusip. Tungersornernugunaasiit arsaq kimmisikkaluarpaa. Kast IT-79-imut. Karl Peter Street, Jenny. Ittukusuk Isaksen. Ittukusuk Isaksen, suli ingerlavoq naamik. IT-milli unitsinneqarpoq. Siumungaatsiaq. Kinamigooq, Kinamigooq. Imminnut aportaapput, aportaapput. Frispark Kussammut. Aamma piareerinngimmagu apulaannguatsiarnerunaramiuk. Minutsit tallimat muminnissamut suli amigaataapput. Frispark. Målmandiata Knud Petersen. Siumut. Kunuup kukkunani, kukkunani, kukkuniarannguaq imaluunniit. Suu. Simmitsinnissani ajutuulaarlugu. Taamaalilluni målimik naleqartippaa. Markingorarsimasut tassani pisuussagutta pisuutilaarsinnaavagut kisianni suunngitsunnguamik aamma IT-79 arsartuaqigamik. Tassa Kunuup immaqa avammooriaannarsimaguniuk pitsaanerussagaluarpoq assiutereersoq aqeriaramiuk. Indkast. Karl Peter Street, Amos Rosbach. Indkast, IT-79-imut. Tassa kinguarsimasuni IT-79-imi saassussiffigineqartartaraluarpoq Rickard Bergman kisianni assut akiuulluartoq. Immaqa Kussaap illuatungaanut saassussisarnini nuukkunigit soorlu iluarnerusinnaassagaluartoq. Jens Jakob Hansen. Aqqalusiip Pili. Paasitinneqanngitsuutsiarnini. Kassannguaq. Kassannguup. Oqaluunneruneq pisariaqarpoq. Amerlangaatsiarpoq qaqortut. Qanormigooq. Målertua Hans Kaali. Kingorna tunginnguaniippoq Lars Mølleri. Naamik taanna tuninngilaa qeqqanut. Kussammillu siulliuffigineqarput. Taanna avammut Kassannguamut. IT-79 suli arsamik tigummiarpoq. Qeqqanut qutsiartukkut. Petersen siulliuffigivaa. Utaqqisimagaluarpoq. Albert Brandt nappaagaluarpoq. Ajunngimmalli ingerlatiinnarpaat. Naqqanut tutsiallatsisinnaanissaa pisariaqarpasippoq. Aap, soorluuna qangatavallaartoq ilaa. Tassa uani IT-79 soorlu Miniup Hans Kaalimut. Qiimmassimaarnerulertoq. Qillamut. Qillap. Ilummut. Isaamut. Frispark. Tassa feltip immaqa måliminngaanniit 30 meter missarpiaani. Frispark. IT-79-imut. Muminnissamut minutsit nalunaaqutaq malillugu marluk sinnerupput. Frispark IT-79. Avasingaatsialaartumik. Nummer 8, Minik Amundsen. Frisparkissaaq. Normigooq. Aap, kisianni quinnarlugit. Quinnarlugit. Patrick avataatungaani, tassa IT-79 tigummivaat. Tunumut Minimmut, Minip ungasianinngaanniit misilikkaluaqaa. Knud Petersen. Målinik. IT-79 Nuumminngaanneersut ataaseqarlutik siuaqqapput uani semifinalimi siullermi. Anden halvleg aallartinnginnerani massakkut første halvleg naangajalluinnaqqissaalerpoq. Isaamut, Isaap suli tigummiarpaa. Saamiata tungaanut ingerlappaa suli. Suli ingerlappaa ilummoorlugulu arsaq tunniullugu. Alaavik. Kisianni Kussamiut kinguarsuisuisa tigullugu frisparkiliorfiginnguatsiarpaat. Joo. Aap. Frispark. Kussak 1945-mut. Ukioq manna nalliuttorsiorluni 70-iliisumut. Lars Nielsen. Siumungaatsiaq. NIT-mik siulliuffigineqarpoq. Nuka Peter. Kassannguaq. Tunummut Qillamut. Ei. Unngilarooq. Ingerlavoq. Kisianni tigummivaat. Tukkamiuk. Avataatigut. Ei. Ulorianalaartumik missunik kivippallaannguatsiarmagu linjedommeri aalaterivoq. Frispark. Lars Nielsen tigussavaa, tassa Kussak eqqissimasorujussuulluni aallartinnermini naleqqiullugu massakkut målerfigitinneqarnermi kingorna. Målerfigitinnermi kingorna eqqissimanngitsorujussuuvoq taamaammat muminneq taanna qularnanngitsumik iluaqutigisussaassuaat. Siumungaatsiaq Lars Nielsen. Samuelsen, Ittukusuk Isaksen. Tassa tigullugulu taamatut portusoorujussuarmik aqitsiinnartarneq. Aamma iluatsikkuminaatsitsisinnaavoq. Jens Jakob Hansen, atagumi, qeqqanut. Atagumi, atagumi, atagumi. Samuel Langip immaqa sioqqussinnaagaluarlugu, sioqqutinngilaalaannguarlugu, periarfissani imaluunniit assiaakannerpasikkamikkit periarfissamik pissarsigaluarput. Nuka Peter Ottosen assiilluarluni indkast Kussammut. Manna arsarneq minut sinnerlugu sinnerneqareerpoq. Amos Rosbach. Carl Peter Street. Ilummut. Ittukusuk Isaksen. Ilummooqqillugu. Aqqalu Zeebi. Angumerisinnaanngisaanik. Tassalu dommeri. Massakkut mumipput siggarpoq. Uani minut marlungajaat ilassuteqalaarsimalluni tassalu IT-79 ataaseraqqalluni massakkut siuaqqavoq. Immikkoortup aappaata aallartinnissaanut maanngaanniit unikkaallalaassuugut. Aap, tassa massakkut immikkoortuata aappaata aallartinnissaa utaqqiinnarparput. IT-79-ip arsartut piareerput, aamma takusinnaavarput Kussaap arsartussat aajukua piareerluinnalertut, dommerit kisimik soorluuna utaqqisaakannilersimasut massakkut. Nå, yes, Svane. Qasigiannguaq Kussak 1945 kinguaqqapput, qanoq illit træneriugaluaruit qanoq ilissagaluarpit? Tassa qularnanngitsumik kinguaqqaneq aallaavigalugu oqaloqatigiinneq soorunami ingerlanneqarsimassooq, aamma uani muminnermi kissassertut qiviarukkit takusinnaavara soorlu qeqqaniittumik arlaatigut isertitsinialersimasut aammalu kingorna tungaaniittumik. Tassa inuit marluk ataatsikkut aajukua isertinnialersimagaat takusinnaavakka, kisianni kikkut anillanniarsimanersut paasinngilakka. Uani takusinnaasanni tassa Jan Jensen kiisalu Aqqalu Thomsen aajukua dommerinik allattuinermut isernissaminut piareersartut kikkut paarlanniarsimanerpaat. Tassa Kussak ataatsikkut marlunnik mumereernermi paarlaasussanngorsimavoq, qularnanngilaq soorunami ajugaasoqartariaqarmat. Taanna Narpiarpiaq siunertaralugu massakkut ataatsikkut marlunnik Kussaak taarsiinialersimasoq. Soorunami kinguaqqagaanni aammalu finale anguniassagaanni kinguarterneq pisussaanngilaq, kisiannili tassa ajugaaniarneq siuarterneq taanna sakkukiniartussaavoq. Taamaappoq, taamaalluinnarpoq aamma IT-79-ip kinguartissaat pingasut ungasinngitsukkut aamma kissartut takugakka. Takusinnaavaralu ajoquseqqalluni allaqqagaluartoq aamma Siukkaq aallartinnermi marloraarnikuusoq Jakob Fleischer aamma kissassertuni ilaasoq. Uani Kussammi anisut. Saamu Lange immaqa qeqqani aamma nukittuungasiugaluartoq naluara arlaannik akornusiallassimammat qeqqani allamik taarserneqarsimasoq. Kussammi takusinnaavarput aappaa talerpiata tungaanut aamma kingornaniittoq Aqqa Samuelsen, Aqqalu Thomsenimik taarserneqarsimavoq. Tassalu massakkut IT-79 qeqqaniit aallartitsivoq. Immikkoortup aappaa semifinalimi siullermi minutsit 45-nik ingerlareerpat paasissuarput kikkut finalimut angutussaanersut. Saamiata tungaaniit Kussak indkastissooq. Pilinnguaq Sandgreen saamiata tungaatigut. Sten Villadsen. Tunniuteriaraluarpaa iluatsippallaarnagu. Talerpiata tungaatigut IT-79 saassussiniarpoq. Ilumut qeqqatigut. Suli tuumialuarlugu kisianni attorneqarpiarunanngilaq. Aamma aappasippoq uani immaqa arriillisinnerani takusinnaavarput Kussaap siumooraluarlugu avataani saamiata tungaanut anisiinnarpaa. Uani nalunalaarami qanoq imminut attuumagamik. Aamma assertiallannerilaangunnarpoq suunngitsoq. IT-79 talerpiata tungaanut indkastissooq. Tassa suialaannguaq taamaarusaaginnarpoq soorluuna arsartunut ajoqutaanngitsoq. Ilumut. Naamik. Anisiinnarlugu. Kussammut. Knud Petersen. Anorik sakkortusiartorpallaanngilaq, qujanartumik immaqa immaqa. Aamma Sialuk soorluuna marluannerani taamaatittoq. Qaangiukkiartorunarpoq. Saamiata tungaani Antuaqqap. Ilaminut, kisianni tunisaqarnani. Ittukusuk Isaksen siumungaatsiaq, Amos Rosbach tuneriaraluarpaa. Taanna Patrick Frederiksenimit aamma siulliuffigineqarpoq, Amos Rosbach. Saamiata tungaanut. Carl Peter Street, kingumulaannguaq Lars Nielsen, siumulaannguaq Jan Jensen. Aamma talerpiata tungaanut Ittukusuk Isaksen. Aamma ingerlateqqillugu Aqqalu Thomsenimut. Talerpiata tungaatigut kingumulaannguaq Ittukusuk Isaksen. Kussaap kingornani ingerlaterusaarpaa Jan Jensen. Saamiata tungaanut Lars Nielsen. Ingerlateqqillugu Carl Peter Street. Saamiata tungaatigut. Kingumulaannguaq Lars Nielsen, Carl Peter Street. B-67 massakkut tiguaa. IT-79. IT-79-imuna. Lars Nielsenip siumut avataanut. Tassa kingornani ingerlaterusaarniarnera ajunngikkaluarluni siumut ingerlaqqeriarnissartik Kussaap iluatsikkuminaatsilaarpaa assersimaarneqaannavinnertik taanna. Lars Møller siumut. Omkast. Kussammut. Tassa IT-79 maluginiarpara aallartinnermini qeqqatungaa assut milissoraa. Taanna ersippoq ilaatigut Kassannguaq Zeebikkut soorlu aamma kingusinnerukannersumut inississimasoq. Qularnanngilaq siuaqqanertik tamaviaarullugu illersorniaraat. IT-79 attaqqinnaannguaq Paarlaaq isertinneqarluni Miki Rosing. Miki Rosing. Anisoq. Jan Jensen siumungaatsiaq. Kisianni målmandimut IT-79-imi niaqumminneqalaaginnarluni tunummut. Takunngitsiaratsigu. Ariutsilaaratsigu. Kast. Nummer 10. Aqqalu Thomsen, talerpiata tungaaniit. Siumut, Aqqalu Zeebimut. Isertinneqarsimavoq Julius Motzfeldt. Julius massakkut arsaq tigummivaa tunummut Kaassannguamut. Kaassannguup kingumut tunniuteqqippaa. Ilaminut. Aamma iluatsinnagu ulorianartumik tunivaa. Pilinnguaq Sandgrenip måleriaraluarluni akeqqani eqquinnarpaa. Nuka Peter tuninnerluissoraluaqaa. Aqqalu Thomsen, Sten Villadsen, Amos Rosbach, Sten Villadsen. Simulaannguaq Aqqalu Zeebimut, ingerlateqqillugu Sten Villadsenimut. Kisianni sakkukinaalaarlugu. Jens Jakob Hansen. Talerpiata tungaanut inorsilaannguarlugu Sten Villadsen tuneriaraluarpaa. Tassa malunnarpoq IT-79 illersornerunermut nuuttoq. Soorlu oqartutit anføreriat Kaassannguaq aamma kinguaallangaatsiarpoq. Ataasiinnavimmillu soorlulusooq massakkut siukkaqartut målertortik. Hans Karl Berthelsen kisiinnangajak siuarsorusulerlugu. IT-79, saamiata tungaatigut. Tukusu Isaksenimik siulliuffigineqaraluarpoq kisianni indkast IT-79-imut. Tassa IT-79 anden halvleg aallartikanneraluartoq tuaviuteqarpasinnagu ingerlavu taanna tupinnartulianngilaq. Tassami målimik ataatsimik massakkut siuaqqapput. Tassa isertinneqarsimasoq, isertinneqartoq Mika Rosing indkasterpoq. Jens Jakob Hansen, Sten Villadsen. Aamma iluatinngilaat. Saamiata tungaatigut IT-79. Ittukusuk Isaksen siulliulluni anisittorpaa. Saamiata tungaani IT-79 ilummut indkast. Jan Jensen siulliuffigaa. Siumut. Kaassannguaq. Kaassannguaq suli ingerlavoq, saamiata tungaanut angumerisinnaannarlugu. Aap, angumerivaa, naamik, angumeringilaa. Linjeaborteri aalatereersimavoq, anisimavoq, målspark, Kussammut. Knud Petersen. Siumut. Ja, siulliuffigissanerpaa. IT-79. Pilinnguaq Sandgren naamik. Avammut qillaq. KP. Tungiinnavillugu Aqqalu Zeeb saamiata tungaatigut Pilinnguaq Sandgrenimut. Kisianni avammoorneqarpoq IT-79-imik. Jan Jensen. Ilummut takkajaamik. Kisianni målit uniorlugit. Målspark. IT-79-imut. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen. Siumungaatsiaq. Amos Rosbachip siulliuffigalugu. Naamik. Pilinnguaq Sandgren siumut. Aqqalu Zeeb tuneriaraluarpaa. Aqqalu Zeeb. Tuneriaraluarluni akeqqani toqqiinnaramigit Jens Jakob Hansen siulliulluni. Qeqqanoorlualaarnerusimasuuguniuk ulorianartorsiortitsigajapput. Kisianni Malik Mikaelsenimut ajornartorsiutaanngilaq. Arsaq tigoriarlugu avammut massakkut Patrickimut, Patrickip avammut. Tukusuk Isaksen niaqummillugu Jan Jensenimut siumulaannguaq, Sten Villadsen. Niaqummiinnarlugu tunniuteriaraluarpaa Sten Villadsenip Aqqalu Zeebimut. Niniup. Atsinnagu. Avammut Juliusimut. Juliusip siumut. Toqqallalluinnaqqinnaarlugu maanna Minik saassussigaluarpoq kisianni arsaartippoq. Siulliuffigivaa. Minik. Naamik. Kaassannguamit Juliusimut. Tukusuk tassa siulliuniaqattaarluni sukataartupilussuaq takusinnaavarput. Midtbane massakkut assut unammissutigineqarpoq. Julius kingumut. Målertuannut. Kaassannguamut, Kaassannguaq avammut. Qillamut, naamik angumeringilaa. Pilinnguaq Sandgren kingusilaartorujussuarmut pilluni angumerigaluarpaa. Kassannguamut. Kassannguup Qillammut, Qillat Tunummut. Lars Møllerimut. Tassa inuttaqanngitsumik aqitseqattaarneq massakkut ingerlasorujussuuvoq. Kapitaana. IT-79 måliminik. Malik Mikaelsen. Qalat Thomsen siulliuffigigaluarpaa. Hans Karl. Ittukusuup Isaksen. Aamma kingumut ulorianartumik tassa Ittukusuup tunniukkaluarpaa Lars Nielsenilli. Angumeralugu avammoorpaa indkast. Tassa taanna arsaq singullugu akeqqat tungaanut periartarneq ulorianartorujussuaq. Susinnaanngissorigaanni imaqanngitsumut tigullugu ingerlariarsinnaaneq taanna pisariaqarpoq. Siulliuniunneq Aqqalu Zeebip siulliulluni siumooraluarpaa, uffami frispark. Aa, isiginnaartut immaqa iluaqutaangaatsiarsinnaagaluarput illoqarfimminni unammisitsigamik. Holdertik persornerusariaqarlugu nippattaraluarput. Tassa minutsit 10 sinnilaarlugit massakkut immikkoortup aappaani ingerlareerput. Kussak siumut Apulinnguaq Sandgreen. Kisianni dommerip soqanngitsutut Lars Møller, avataatigut. Sten Villadsen. Kingumulaannguaq. Ittukusuk Isaksen. Aqqalu Thomsen. Siumungaatsiaq. Kisianni aamma inoqanngitsumut. Avammut Mikimut. Miki tunniunnerliugaa. Aqqalu Zeeb talerpiata tungaatigut. Suli ingerlappaat. Kisianni. Aa, Mik. IT-79-imi ikersuukkamimmi arlalinngortik unitsitsiniarnissartik ilungersuuttaramikku. Sten Villadsen tassa akersuunneqarpoq inummiit inummut, kingumulaannguaq Ittukusuk Isaksen. Massakkut. Kisianni dommeri aamma soqanngitsutut oqaatigivaa. Massakkut IT-79. Målertuaq saassusseqqilerpoq, qanoq ippissuaa, kusanarluinnartumik iserteriaraluarpaa, alaa målmandip tigulluarlugu, ai! Jan Jensen. Målingajalluinnarpoq. Taama piniarani imminnut målingajalluinnarpoq, isumaqarpunga kingornani. IT-p saamiata tungaani saassussinera siusinnerusumik unitsinneqarsimasinnaagaluartoq uani. Ilungersorneq nipituumik oqaloqatigiinneq pisariaqarpoq. Kussaap unikaallaatigigaluaramiuk Ilartik uppeqasoq patsisigalugu kisiannili IT-79-ermiut saassussilluaqimmat dommeri unitsinnginnamigit. Tassa dommerip isigisanik malillugit soqannginnerarpaa aamma linjevogterimut ungasinngimmat, linjevogterini qiviallakaagaluaraa takusinnaavara aamma linjevogteri uani qisuariaateqanngilaq. Kussak taama pinianngilluinnarluni Jan Jensen arsaq peeriarnerani mål sannerutaa eqqutallallugu anisippaa. Tassa Hans Karl Berthelsen, Hans Karl Berthelsen massakkut tassa målertuat 1-0-imut. Tassa. Qanorissaaq. Saamiata tungaaniit IT-79. Tummut. Frispark. Målmandi uani atorneqarami. Tassa naluara qanoq pisoqarnersoq kinguarsimasuit Ittukusuk Isaksen uani siuangaatsiarpoq imaluunniit anneqqanikuuninni pillugu tassanngaanniit iseriartornersoq naluara. Aap kinguaqqippoq. Siumungaatsiaq. Saamiata tungaaniit Lars Nielsen. Lars Nielsen. Aamma siumut. Arpatasseeriaraluarpoq. Qalu Zeeb. Nå, kisianni. Frispark. IT-79-imut. Tassa massakkut mumereernermiit minutsit 15-ingajaat ingerlareerput. Suli IT-79 taaseraqqalluni siuaqqavoq uanilu. Qanoq Kussak allannguitsiginersoq suli malunnanngilaq. Patrickip siumut, kisianni tunisaqanngilaq. Ja, qummillugu. Aamma siumoraluarpaa. Kassannguup avammut Juliusimut, Juliusip ingerlallugu. Naamik. Kussak saassussilerpoq. Aqqalu Zeeb. Ingerlatiinnaq. Aqqalu Zeebimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngilaraa. Qillap. Aqqalu Thomsen. Taanna ulorianavissuuvoq. Målertuat Hans Karl Berthelsen taamatut sissuertariaqarluni siumut aallariataartarpoq. Kassannguaq qeqqaninngaanniit siumut. Kiagumooqqassua. Juliusip. Thomsen. Juliusip. Kingumukanneq. Kingumukanneq Hans Karlimut. Hans Karlip Kassannguamut. Patrickimut. Hans Karlimut, Hans Karlip saniatigut massakkut ingerlaterusaarpaa assersorneqarluni. Kingumut Juliusimut, Juliusip kingumut. Minimmut, Mikimut. Aqqalu Zeebip, Amos Rosbachimut. Qulaat tunniukkannian sakkortunaalaannguarlugu, Aapilinnguaq Sandgreen tuneriaraluarpaa. Målmandi qisseqqinnaarluni, Malik Mikaelsenip arsaq tiguaa. Tuniniassarsiornialerluni. Utsiartukkut, qeqqata tungaanut, Hans Karlimut, Hans Karlip niaqormillu siumut. Tunniuteqqikkaa, Juliusip amuasinnaanerlugu naamik. Aap, suli kisianni akiuppoq. Aqqalu Thomsenip avammoorlugu, indkast IT-79-imut. Indkast, saamiata tungaani tassa IT-79. Tuaviuteqanngilaq. Miki Rosing. Miki Rosing indkastilerpoq. Kingumut, anførerinut, Kassannguamut. Kassannguup aamma kingumut Patrickimut. Patrickip utertillugu Kassannguamut. Ilumut Hans Karlimut. Avammut Juliusimut. Hans Karlip kingumut, Mikimut. Massakkut IT-79 tunniutillattarpoq. Jens Jakob Hansen talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Ingerlateqqillugu siumulaannguaq Aapilinnguamut qeqqanoorlugulu kisianni anivoq, utaqqisimavoq, imaluunniit målspark anereersimavoq. Minutsit 62 ingerlareerput, målspark IT-mut tassa. Arlalissaa oqaatigivara IT siuaqqagami tuaviuteqanngilaq, tuaviuteqanngivippoq. Tassa malunnarpoq. Taanna siuaqqanini paariniartorujussuugaa. Hans Karlip. Kingumut Juliusimut. Naamik. Amos Arsarluaqisumik arsaarneqarpoq. Ingerlaannaq talerpiata tungaanut Jens Jakob Hansenip aamma angumerinngikkaa IT-79 kingoorsimasuaniit. Patrick Frederikseniminngaanniit angumerineqarpoq. Indkast. Tassa. Kussammut. Taamaallaat målertortik Hans Karli siusinnerumaartippaa sinnera tamavimmik feltip iluaniipput. Aqqalu Thomsen. Kisianni IT-mik siulliuffigineqarpoq. Miki. Mikip siumungaatsiaq. Manis. Kast. Indkast. Amos Rosbach tuneriarneqarpoq. Kassannguup tiguaa kisianni Patrickimut. Patrickip avammut. Qallamut. Naamik. Aap. Indkast IT-79-imut. Noraalaannguaq. Sakkumut. Sakkortusinngilaq, qujanartumik arsarnermut sunniuteqanngilaq. Tassa minut 25 sinilaaginnarlugit arsarnerup naammassinissaanut massakkut amigaataapput, imatut allannguiniarnermik suli malunnarsinnaasumik pisoqarpasinngilaq. Tassalu IT-79 siuaqqanini. Kuluup siumut. Paariniarpasippaa. Aamma Hans Karl Peter Kalimuna. Street. Karl Peter Street. Siumulaannguaq Steen Villadsenimut. Steen Villadsen aamma niaqummillugu. Aqqalu Zeebimut. Kingumut Patrickimut. Isimmissaa pallaalinnguatsiarpoq suli arsaq. Kittukusoq Isaksen. Suoriartaannaleqalugu. Tassa eqqissimajunnaariartorneq. IT kinguarsimasuini immaqa maluginiarneqalaarsinnaavoq, kisianni tassa ajugaaffiuminaaffigilaarpaat. Amos Rosbach. Talerpiata tungaatigut. Kisianni indkast. IT-79-imut. Naamik, Kussammut. Aani Kussammut utoqqatserpunga. Tassa IT-rmiut naammagittaalliortorujussuugaluarput, illuanoortussaarpasimmagu. Taamaagunaraluarmimi aamma. Indkast Aqqalu Thomsen. Aqqalu Thomsen. Naamik, kisianni frisparkiliortoqareersimavoq. Massakkut IT-79 feltip ataatungaatianinngaanniit siumoorissaaq Patrick Frederiksen. Tassa Kussaap siuarsimaarnerunera massakkut malunnaraluarpoq, kisianni tassa kinguarsimasuini unikkaangat eqqissimatitaasarnerat. Hans Karl. Malunnarpoq. Malunnarpallaarpoq. Hans Karl salloqittaalaariarluni ilummut. Kulummut, Kuluup siumut massakkut kisiannili. Lars Nielsenip angumeralugu. Alaavik. Angummoorpaa kisianni. Julius Motzfeldt utaqqisoqareersimavoq. Julius Motzfeldt utaqqitoqarami. Frispark. Tassa taanna massakkut IT-79-ip atorlualerpaa tassanngaannaq aallariartarluni. Pissutigalugu aamma Kussaap kinguarsimasup siuarsimangaatsiaramik. Jan Nielsen, tassa taamaattoq, tassa aallaqqaataanit malunnarnikuuvoq. Tassanngaannaq saassussinertik sukkasuumik iluatsissinnaagunik taanna sakkuginiarpasikkaat. Aqqalu Zeebip avammooriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Siumut. Lars Nielsen, niaqummillugu. Alaavik. Talerpiata tungaanut. Aqqalu Thomsen, Lars Nielsen. Qeqqanut. Siumulaannguaq Jan Jensen. Ittukusuk Isaksen. Talerpiata tungaatigut. Aqqalu Thomsen, siumooqqillugu. Ittukusuk Isaksen. Amos Rosbachilli. Juliusip. Iluatsinngitsoorpaa. Kassannguamut. Juliusimut. Mikimut. Juliusimut utertillugu. Jens Jakob Hansen, talerpiata tungaatigut. Qeqqanukanneq Amos Rosbach. Tigooraartikkami. Rosbach. Suu. Taanna Ittukusuk Isaksenimik oqinneqassooq. Titarnerup avatingaatsialaavaniippoq. Tassa IT-79-ermiut tamarluinnaqqinnaamik kinguaqqapput. Aamma taanna tupinnanngilaq. Ittukusuk Isaksen ilummut. Aamma IT-79-ermiut kinguarsimasui eqquinnarlugit. Aqqalu Zeeb. Kisianni aamma kinguarsimasut eqquinnariarlugit målmandi aamma nalaaginnarlugu Steen Villadsenip iserteriaraluarpaa. Malik Nielsen angisoorsuunngikkaluarluni taseriartarpoq. Taseriartarpoq. Uani aamma toqqutilluariarami tigulluannavippaa. Kassannguup siumut, Hans Karlimut, Hans Karli kingumut tunniutissavaa, Julius. Kisianni Tuku Isaksen, Juliusimut. Siulliuffigaa siumulaannguaq Aqqalu Thomsen. Iluatsinngilaa. Ingerlatiinnarlugu Steen Petersenimut. Saamiata tungaanut Amos Rosbach. Carl Peter Street. Amos Rosbach iluatsinngitsooraa. Kassannguup tigoriarlugu ingerlappaa. Jan Jensenip. Hans Karlip massakkut tiguaa, qeqqata tungaanut kingumut. Kingumut Minimut, Minip siumut. Talerpiata tungaanut. Utaqqinngilaq. Lars Møllerimut. Lars Møller suli tigummiarpaa qeqqanooraluarlugulu. Hjørne. Maannakkullu IT-79 qeqqanoorissaaq. Massakkut minutsit 20-innanngorput. Arsarnerup naammatsinnissaanut suli immaqa allannguiningaatsiaasinnaasumik Kussak eqqarsarpasinngilaq. Tassa IT-79 maannakkut paarlaalerpoq, aniartorpoq Kuluk Ezekiassen, aamma assorujussuaq akiuulluartoq, iserporlu nummer 4, Hans Brummerstedt. Patrick. Ei, tassalu kusanarluinnartoqqissaartumik Kussaap kinguarsimasui sorianngivinneranni arsaq sakkortoorujussuarmik isiginnaannginnartoorneqarpoq. Isertippaat. Uani anisorineqarpasikkami. Arriillisinnerani immaqa takutilaarsinnaassuarput, naluara sooq isiginnaannginnarneqarnersoq. Isertitsisut tassaavoq Qillaq Bannemann kinguarsimasua talerpiata tungaani sakkortoorujussuarmik isertitsivoq. Maanna Kussak ilungersornerusariaqalerpoq. Alaavik. Tassa. Taamaalluinnarpoq, minut målinik marlunnik kinguarpoq, taamaammallu annertuumik immaqa allannguisoqanngippat. Målit marluk anguniarsinnaanera ajornartorsiutigingaatsiarsinnaavai, attaannguaq uniinnartoorneq Kussammut akisunaarneqarpoq, aamma eqqaamaneqartussaavoq dommeri siggartinnagu uniinnarluni tikkuartuineq taanna pisussaanngilaq. Uggornarpoq Jan Jensen. Siumungaatsiaq kisianni målmandimuinnarlugu. Maliup eqqissilluni tammassartilaariarlugu. Semifinalip siulliup massakkut minutsini 18 missaani amigaateqarnerani. Juliusimut, Juliusip kingumut, Mikimut, Juliusimut. Juliusip naamik iluatsinngilaa, Kussaap tiguaa. Målspark, Eliasit indkast Kussammut. Aqqalu Thomsen. Talerpiata tungaaniit indkast. Aqqalu Zeeb tunoriarneqaraluarpoq, Thomsen aamma ingerlateqqillugu ilummut. Kisianni IT-79 kinguarsimasuinik akimmisinneqarpoq. Hans Karlip siumut. Kingumulaannguaq Jan Jensen. Amundsen. Steen Villadsen. Talerpiata tungaanut Aqqalu Thomsenimut. Ingerlateqqillugu Ittuku Isaksen. Aqqalu Thomsen. Tassa saassussiniarneq pisariaqarpoq, saassussiniarnerup pisariaqarpoq. Angummanniassagunik talerpiata tungaatigut Aqqalu Zeeb. Ilummut. Aapilinnguaq Sandgrenimut. Kisianni IT-79 kinguarsimasuinik siulliuffigineqarpoq. Siumut attaannguaq målertuannut. Qillap suli tigummiarpaa. IT-79 suli tigummiarpaa. Hans Karlip arsaarneqarluni. Naamik, frisparkiliorfigineqarpoq. Arsaaffiup qeqqarpiangajaaniit massakkut IT-79 frisparkissaaq. Tassunga dommerip ileqqua ajunngilluinnartutut isigisarpara oqaloqatiginnittarami paasinniarlugit. Tassa arsartup paasiniaanerani nassuiaanneqartussaavoq peqquinnarnagu. Taamaappoq. Taanna dommeriminngaanniit ileqqoq kusanarpoq, taamaammat arsartut aamma paasisarpaat sooq taamaattoqarnersoq. Carl Peter Street. Unamminerata tungaanut Pilinnguaq Sandgrenimut. Ingerlaannarpoq. Qeqqanooriaraluakkani aamma iluatsinnagu kisianni frisparki Ikkussammut. Fordeleqartingajakkaluarlugulu. Lars Nielsen. Siumut. Jens Jakob Hansen nangiinnarluni niaqormillugu Aami qanormi kusanartorujussuarmik. Isaksenip iserteriaraluarlugu målmand eqquinnarlugu. Qularnanngilaq isertuusimagaluaruni Ikkussammut aamma upperinninnermik anginerusumik tunisiussaassagaluarpoq nukippassuarnillu hjørne taava. Tassami Ikkussaap sukkassutsinik atortariaqarpaa aamma appallanniartartaassagunikku ukua kinguarsimasut. Pilinnguaq Sandgren taamaappoq. Pilinnguaq Sandgren. Aamma feltip iluani. Tassa aqinnerloqattaarlugu. Iluatsinngitsooqattaarpaat aqinnerloqattaarneratigut. Immaqa aqillualaarsimagaluaruni iluatseqatarneqarsinnaagaluarpoq. Massakkut saassusseqattaarneq ingerlanneqalerpoq. Indkast. Tassa minut 15-innaat massakkut amigaataapput. Pissanganarpoq Ikkussaap sungiusaasuat arlaannik iliuuseqarniassanersoq, målinik marlunnik kinguaqqaneq taanna qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugu. Arsarneq tassa sinnera taamani ingerlaannarnissaa ilimanariataarsinnaavoq. Jens Jakob Hansen. Tamangajammik kinguaqqapput IT-79-ermiut. Frispark titarnerup avateralaalaannguatigut. Avateralaalaannguani Patrick Frederiksenip Ittukkusuk Isaksen frisparkiliorfigaa. Ajunalu takusinnaasatsinni immaqa isigaatigut aqigaatsialaaramiuk. Pilinnguaq frisparkertorniarsimavaat. Pilinnguaq Sandgren. Feltip avateralaannguaniit. Pissanganassaaq qanoq ilioriassaneraa. Pilinnguaq Sandgren. IT-p asserluaqqavaa. Iluatsingajalluinnarpoq Amos Rosbach tassa assersuisunut. Kisianni. Målit. Ila soorluuna. Målingit. Iliorlugit. Målit målingaassaaleqisut. 13 minutsit kisimi amigaataalerpoq, tassa Kussak annertoorujussuaq massakkut saassussiniaqattaarpoq. Tassalu malunnarpoq kinguarsimasooqataasoq Ittukkusuk Isaksen massakkut siuangaatsiartinneqarsimasoq. Taannalu aamma sukkasuukasiuvoq arsalerillaqqillunilu. Massakkut tassa IT-79 taarsiivoq, anivoq Lars Møller, iserlunilu Nikku Mathiassen. Arsarluaravissoq isoq uanga takusinnaavakka naapertorlugit. Peter Bernemann. Sioqqunneqarpoq Karl Peter Street siumut Jens Jakob Hansenimut. Ingerlatiinnariaraluagaali IT-mik aamma kimmisinneqarpoq. Qeqqani iluaqutivissuat Kassannguaq Zeeb. Siumungaatsiaq. Iluatsinngilaarneqarpoq. Aqqalu Zeebimik saamiata tungaatigut. Jens Jakob Hansen. Aqqalu Zeebimut uterteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa Pilinnguaq. Jan Jensen. Naamik Lars Nielsen, Aqqalu Thomsen. Aqqalu Thomsen, siumulaannguaq Ittukkusuk Isaksenip. Tuneriarneqarpoq. Indkast, Kussammut. Tassa massakkut minutsit 12 inulaarlugit amigaataapput, talerpiata tungaatigut Ittukkusuk Isaksen. Hjørne, Kussammut. Tassa nukeqarluartumik taarsiigamik kinguarsimasut saamiata tungaanni Miki assorujussuaq iluaqutaavoq, Kussaap saassussisaqartarnera taamaalillugu pakkersimaartorujussuuaa. Kussak målersinnaaguni massakkut. Qularnanngilaq saassussineq annertuumik pisinnaagaluarpoq. Pilinnguaq Sandgren ilummut. Jan Jensenip Arsap tamminnerlunneratigut angumerunngitsoorpaa. Kunnattoortilaalaaramiuk. Aarit siumut. Hans Kali. Peter Street. Ai, 21-minngaanniit siulliuffigineqarpoq Kaassannguaq. Tassanngaanniit puttuteriataartoq. Aamma immaqa piareersutut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarpoq. Kisianni tassa allagartamik mianersoqqussummik tunineqarpoq Carl Peter Street. Sammersoq. IT-79 massakkut qeqqanguasippallaarnagu. Arsaattarfimminniit frisparkilerpoq Patrikki. Aamma Sten Villadsen, talerpiata tungaanut, Jens Jakob Hansen ingerlatinni Aapilinnguaq Sandgrenimut. Saamiata tungaanut, Carl Peter Street. Aqqalu Zeebip ingerlatiinnarlugu Ittukusuk Isaksenimut tunniuteriaraluarpaa, tuatsinnagulu tassa IT-79 kingornani mattusseqqavoq. Jensen talerpiata tungaanut Aqqalu Thomsenimut ingerlatiinnarlugu, Jens Jakob Hansen qeqqanut Aqqalu Thomsenimut, ingerlaannaq Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeeb talerpiata tungaanut Jens Jakob Hansenimut. Jens Jakob Hansen qeqqanut. Kisiannili frispark IT-79-imut. Målfeltip missarpiarpiarpiaani. IT-79-ip måliisa saannguanni. Massakkut IT-79 siumorussaaq frisparkerluni. Tassa tuaviuuteqanngivipput IT-79, målinik marlunnik siuaqqapput, minutsit qulaaluat iluarlugit massakkut amigaataasut. Siumungatsiaq. Jan Jensen. Amos Rosbach. Amos Rosbach. Frisparkiliorfigineqarpoq, immaqa fordeli atorneqaannarsinnaasimagaluarpoq aamma. Martin frisparkeraluartut kisianni kinguallaquai. Lars Nielsen. Lars Nielsen siumungatsialaannguaq. Kisianni tassa ITK-miut tassani siulliujuaannarput. Tassa tupinnanngilaq, tassa anføreriat akiulluartukasiuvoq. Akisussaaffinik tigummilluarpaa. Kaassannguaq Zeebip. Aqqalu Thomsen, målmand Knud Petersenip tuniinnarlugu talerpiata tungaanut Jens Jakob Hansenimut, kingumut qillugulu Aqqalu Thomsen. Jan Jensen. Jan Jensen. Tassa maani arsaartinnerusartariaqarunarput, tassanngaanniit saassusseqqinnassaq piniarnikkunikku. Taanna piginnaasaqarfigivaat IT-79-ip tassanngaanniit saassussisarneq, kingornani akiuuterusaarsinnarlutik, akeqqatik siuarseerusaarsinnarlutik, erinittannaveersaartumik pissuseqarlutik. Taannalu iluatsingajattarpoq aammalu iluatsittarlugu. Jan Jensen siumungatsiaq, kisianni Patrick Frederiksen, taanna aamma qangatasuni piuminaatsorsuuvoq. Siulliuffigalugu hjørnertissapput Kussak. Aapilinnguaq Sandgreen massakkut tassa Kussamminngaanniit minutsit arfineq-marluk amigaataasut siuarsimasumik taarsiilerput. Isertinneqarporlu Karl Aatu Sandgreen anisinneqarluni. Aqqalu Zeeb. Siuarsimasumik paarlaapput. Aqqalu Zeeb ilungersungaatsiarnikuugami. Ukinna tuingaatsiarnikuugami Aapilinnguaq Sandgreen qeqqanooraluarpaa. Lars Nielsenip siulliuffigeriaraluarlugu. Tassa ITK-kkut tassa taanna saassussulerput uanarluinnarpoq marluinnaallutik taasiinnaq. Anormitaavimooq nummer 14-ip. Tassa kisianni iserteriaraluarpaa. Kisianni målit suliorujussuarlugit tassalu Nikku Mathiassenip saassussineq ulorianartorujussuugaluarpoq. Tassa taanna. Isinngorukkaluaramikku. IT-79 piginnaasaqarfigisaasi ilaat tassanngaanniit saassussinermini ikioqatigeeriarsinnaaneq inuit marluk. Marluk pingasuinnaalluunniit pigaluaraangata. Tukusuk Isaksen kisianni anisiinnarlugu. Målspark IT-79-imut, minutsit tassa arfiniliinnaat una nalunaaqutaq malillugu amigaataapput. Patrick. Avammut tunisaqanngilaq. Pilunnguaq siumut. Kisianni tassa Kaassannguup ingiarsarisaqattaaginnavippai. Tassa nukini kinguarsimasut atorluarlugit. Suli ingerlavoq, talerpiata tungaatigut, qeqqaniipput. Ilai arlallit. Aamik. Målmand Knud Petersen. Qumalluarpoq. Siumut. Miniup Mikip avammut. Qanu Thomsen, talerpiata tungaaniit, siumulaannguaq Karl Aattu Sandgreen. Kisianni tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Pilunnguaq Sandgreen. Aamma siumulaannguaq Karl Aattu tuneriaraluarpaa. Tassalu minutsit massakkut tallimat. Taamaallaat amigaataapput IT-79 marloriaqqalluni siuaqqavoq. Tassa nissumi illuatungaa finalimut immaqa iserteqqagaa oqaatigisinnaavarput. Aa, massakkullu tassa målimik kinguneqariaannaasumik. Målilli uniulaalaannguarlugit Nikku Mathiassenip iserteriaraluarpaa. Alaavik qallunaat oqartarneratut qulliit tamaasa kussaap qamingajappai. IT-79 siukkai, siuartartut sukkagamik. Taamaammat kussaap aamma kinguarsimasut inuuttuugallattarput, taamaammat sianigisariaqarput. Massakkut tassa IT-79 taarsiilerput, assorujussuaq akiulluartoq. Anivoq. Tassa anisoq tassaavoq Qillaq Bannemann, iserporlu Kjeld Frederiksen. Petersen, siumut. Målertuallu. Assorujussuaq nummer 7 taanna Hans Gert arsalerillaqqippoq. Målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Knud Petersen. Tassa minutsit sisamaannaapput. Tassa marloriartariaqarpoq, 15 minut, 2 gange 15 minutsimik sivitsuiniarunik. Frisparkiliortoqarsimavoq taanna pinnginnerani. IT-79-imut. Patrick Frederiksen, siulluaqisartaaq. Siumungaatsiaq sanimut. Juliusimut, Juliusip Hans Karlimut, Hans Karl kingumut Mikimut. Aamik tunisaqanngilaq. Amos Rosbach. Karl Aatu Sandgreen. Aqqutiinnarlugu Pilunnguaq Sandgreenimut. Kingukanneq Jan Jensen. Talerpiata tungaanut Aqqalu Thomsenimut. Siumut ilummooriaraluakkani. Iluatsippallaarnagu. IT-79 isertitsigoqqippaa, siumoraluarpaa kisianni siuarsimasoqanngilaq. Tassa tamarmik kinguaqqapput siumut. Pattoqanngillalluunniit Lars Nielsen talerpiata tungaanut Aqqalu Thomsen taanna. Siumungaatsiaq qeqqata tungaanut Amos Rosbach. Kisianni iluatsippallaarnagu. Kjeld Frederiksenip avammut. Sandgreen. Ilummukanneq Amos Rosbach. Ingerlatiinneq saamiata tungaanut Ittukusoq Isaksenimut kisianni aamma iluatsinnagu. Jan Jensen qeqqata tungaanut Ittukusoq Isaksenip assorujussuaq iluatsikkuminaatsippaa. Målspark IT-mut, tassalu minutsit marluk taamaallaat amigaataapput, IT-79. Målit marlunnik siuaqqavoq, Kussak suli isertitsinikuunngitsoq. Tassalu arsaannera una taama isikkoqartillugu nalunartorujussuanngorpoq Kussammut. Massakkut IT-79 saamiata saassussilerpoq kisianni iluatsinngitsumik. Kisianni tigoqqillugu siumut Juliusimut. Juliusip indkast. Kast IT-79-imut. Aamik. Kussammunngooq dommeri. Aamma taamaanngunarami. Siumut Karl Aatu Sandgreen. Kingumulaannguaq Amos Rosbach. Talerpiata tungaanut. Karl Aatu. Naa. Karl Thomsen. Ja, nissuneq qullarterpallaartaramigit immaqa taanna siggasuutiginnguatsiarpaa. Kussammiut siuartipput, minutsit ataasiinnaasoq, frispark. Jan Jensen. Jens Jensen qeqqata tungaatigut siumungaatsiaq. Kisianni IT-79-ermiut taanna Patrick Aanarsernertaa piuminaakkami ajugaaffigivai saassit. Frederiksen. Toqqatserpunga Patrick Frederiksen taanna ajugaaffigiuminaattorujussuuvoq. Pakkajaarsuugami. Petersen. Arinaasit. Kaassannguaq eqqissiulluni sukkasuukasiugami nammineerluni ingerlassinnaagaluarpaa. Kisianni Lars Nielsenimit siulliuffigineqarpoq tassa. Minutsit arsarfigineqaqqusaasut taakkua nalunaaqutaqput malillugu massakkut naammatsipput. IT-79 marloriaqqalluni siuaqqavoq. Tassa siorna tungaani Kussaap assorujussuaq iluatsitsiffigiuminaatsippaa, dommerillu aamma takusinnaasarput malillugu minutsini tallimanik ilasimasoq takusinnaavarput, tassa minutsit tallimat periarfissaapput qanoq iliorsinnaanissamut. Kisianni tassa arsarneq taama isikkoqartillugu aamma IT-79 kingornani taamatut allannguillutik milissimaarinninnera allanngunngippat tassa piuminaattorujussuusut takusinnaavagut. Maannakkut IT-79 saassusseqqilerpoq. Målertuusoq. Kassannguaq Zeeb. Kassannguuma ingerlaterusaarpaa, naamik. Pilunnguaq Sandgreen tuniinnarlunga Pilunnguup siumut tuniseriaraluarpoq, tuneriaraluagani. Nuka Piitap. Aamma Nuka Piita kingorna tungaanut assorujussuaq. Lars Nielsen. Iluaqutaasarpoq. Siumungaatsiaq saamiata tungaanut Ittukusuk Isaksen. Qanormigooq, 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 qanormigooq. Kisianni tassa periarfissarujorujussuaq. Aamma atorluanngitsoorneqarpoq, aamma ilaqarpasikkaluarpoq qeqqani, aajuna immaqa atorluarsimasinnaagaluarpaa Jens Jakob Hansen. Tunuata tungaannermini qeqqalluinnartoq tuninngitsooramiuk. Amos Rosbach, siumulaannguaq, Karl Aatu Sandgreen aamma ingerlatiinnariaraluakkani aamma iluatsinngitsoorlugu. Tassa dommerip ilassutaani 3,5 minutsi inulaarlugu massakkut amigaatigaarput. Tassa attaannguaq Kussaap periakkani isertissimasuuguniuk naluara minutsit kingullerpiaat atorlugu qanoq iluatsitseriarsimasinnaatigigaluarnersoq, kisianni frispark IT-79-imut. Miki Rosing. Miki Rosing. Frisparkissaaq saamiata tungaani. Tassa IT-79 ukioq kingulleq tre-nngorniunnikuuvoq massakkullu. Immaqa angusarinikuusani mi qaffaallatseriarsinnaanissaa soorluuna periarfissaqarfigileraa. Tassa arlaannik pisoqariataanngippat ajornakusuutsiannguatsiarpoq soorlulumi una aamma. Indkast. 2,5 minutsi. Taamaallaat amigaatigineqarpoq massakkut indkast. Amos Rosbach. Tupinnanngitsumik IT-79-ip kaptajni ilungersortukasiuvoq. Tassa suna tamaat ikiuuffigivaa. Taanngivippoq marloqiusaq. Immaqa taama oqartarnerattut. Tassa arsarluartuni saneqqukkuminaagunarpoq toqqaanissami. Ilumut. Frispark, Jan Jensen, minutsit pingasut marluinnaat amigaataalertut. Ilummut. Jan Jensen. Siumungaatsialaaq kisianni attorneqarani aniinnarpoq. Tassalu minutsit marluunngitsut massakkut amigaataapput. Patrick Frederiksen, kingornaniik. Siumut. Hans Kalip, Hans Kalip Juliusimut. Kingumut. Kapitamut Liasit. Tassa Minimmut una. Massakkut Juliusip ingerlappaa feltip siatinnguat kisianni. Aqeriarlugu. Aqeriarnerani tunummut nivernermini arsaaffik toqqisoorunarpaa sakkortulaarsuarmik. Suu, takoriartigu immaqa. Sinnerani immaqa takusinnaavat aamma aqeriarnerani attoqillatsinnermini sukkasoorujussuarmik niverami uani takusinnaavarput. Suu, naamik. Arsaaffimmut. Suu. Tuppallappoq. Tassa una arsarneq dommerip ilassutai minutsit tallimat massakkut Naammatsilerput. Taamaalilluni IT-79 ukioq kingulleq trinngortoq angusamigut qularnaatsumik qaffariartitsinissaminut periarfissarsivoq, tassa finale. Aqagu ingerlanneqartussaq inissiffigigamiuk. Imalu aamma oqarsinnaalerpugut Kussak målinik marlunnik massakkut kinguaqqanermini minutsit tallimat ilassutaasa qaangiutilernerini, tassa aqagu trinngorniunnissamut inissittussanngortoq, imaluunniit immaqa oqarluaannarsinnaanngunarpugut, inissippoq. Aap. Piffissaq massakkut ilassutaasoq qaangiutereerpoq. Kussak massakkut Aqqalu Thomsen. Nakkammi immaqa saassussiartulerpoq. Suu, kisianni tassa aniinnarporli. Indkast tunniunnerani. Tassa Kussaap soorluuna arsarneq taamatut inerneqartoq massakkut akueriinnarpasikkaa. Tassa immaqa nammineq arsaaffimmini semifinalimut anngunnera ilaatigut tupaallaatigineqalaartutut oqaatigineqaraluartoq, isumaqarpunga massakkumut takutitsinerat. Aarit. Ajunngitsorujussuarmik oqaatigineqarsinnaasut. Tassa taamaalilluta oqaatigisariaqarparput. IT-79 Nuumminngaanneersoq ukioq manna maani Qasigiannguani unammersuarnermi finalemi annguttoq 2-0-imik Kussammut Qasigiannguaneersumik ajugaallutik. Tassalu tullinnguuttut. Kussak nummer tre-nngorniunnissamut inissippoq, tassa taakku tullinnguuttut pinnginnerani massakkut takutitaqalaartussaavugut, aamma takutitaqalaareernitta kingorna apersugaqalaartussaavugut, arlaannillu oqaaseqalaartussaalluta massakkut takutitaqalaarnissarput ingerlatissavarput.